Aitäh, et te tulite. Aitäh ka teile kõigile, kes te vaatate meid digitarga vahendusel. Sellepärast mul siin ka mikrofon väikses ruumis, sest me teeme otse ülekannet oma digitarga blogisse. Meil on plaanis kaks lühikest ettekannet teile täna. Kõigepealt räägib meile Telia Eesti juht Dan Strömberi lühidalt sellest, kuidas meil üldse läheb, sest Telia bränd on nüüd teatavasti turul olnud juba 3 kuud. Mis me oleme teinud, kuidas meid on vastu võetud. Hetke pärast kutsun Danni lavale. Ja peale seda, kuna me tähistame sellel kuul oma 10. sünnipäeva teleteenustes, siis Karl Anton, selle valdkonna juht, räägib, mis moodi need 10 aastat on läinud, millised suured arengud oleme läbi teinud ja mida me edaspidi plaanime. Aga praegu teengi seda, et kutsun lavale Dan Strömberi. Dan, the stage is yours. Dan räägib inglise keeles. Thank you. So, warm welcome to our first event for Telia Esti. And of course, we are proud of being here today with our new brand and present to you a little bit about the financial result, a little bit what is going on in the market, a little bit how we see the future. So we will divide it, as Catherine says, a little bit my presentation, and then into the celebration of TV. And just before I start, think about that 15 years ago, who could even think about that we should be a major player in the telco industry in TV? I think it's a little bit shows what is going on and the speed also for TV. So in our industry, let's look into our result for the first quarter. And I compare with the last quarter, with the quarter last year, 2015. So we have increased the net sales with 2.5% in local currency. We have the service revenue, the net sales, that is include the equipment, but the service revenue, meaning where we get the everything from mobility and TV, excluding equipment, we have increased that with 4.5% compared to last year. And that is good. It's actually for the first time in several quarters where we show a growth in the service revenue, and we are happy with that. And that growth comes both from the mobility part as well from the fixed part. I also think it's important to underline that this is the first quarter where we have a stronger growth in the mobile data than in fixed side. So actually the decline in the mobile voice is outbalanced of the increase of the growth in mobile. We have actually growth in all our focus areas, meaning the mobile side, meaning the broadband, and of course TV, and also ICT. So we have a healthy customer base and a customer base that is actually growing. We have, just to give you some of the figures, we have a mobile customer base right now of 863,000 users. That is actually more than 30,000 more than the same time last year. And we have active user of mobile internet is now up to 291,000 user of mobile internet. And that is a growth of in the range of 37,000. We have also growth in the broadband subscriptions, traditional, and as well in the TV services. So growth in all areas, and that is of course what we are happy about. And it shows that we have a strong offering in place, we have a strong brand, and we just need to continue to deliver on our brand promises. When we launched the brand in January 20, we also launched our new offerings for fixed 4G, meaning that we provide you or our customer with a fixed and as well mobile network, no matter of place. Roam like home, where we actually changed the situation a bit in the market. We were the first one and still the first one that launched mobile data free of charge in our home countries, meaning the Nordic and the Baltics, in the Telia companies network. And we have, in the end of March, we launched that services for voice and SMS as well.
And that is actually a game changer. We were the first one that launched that without adding any extra cost. And I think that is the important message I would like to highlight. We haven't added any extra cost, and we don't have any intention to add any extra cost. We believe that by launching the mobile data and the SMS and voice, and I will show you that a little bit later on, what we are able to do is to take away uncertainty from our customer, uncertainty of what the bill will be, and we make their life easier, and we take away the boundaries. And that is actually in line with our brand promises, that we should be able to provide seamless connectivity no matter of countries, no matter of place, and no matter of network. So what we're aiming for and what we are still focusing on is, of course, to deliver those promises to our customer. No matter of device, place, time, network, we will deliver, of course, seamless connectivity. We also launched the Miniy TV, and we launched Fox Play. So it has been a quite intensive quarter for us. And also to supporting one of the things that I brought out when I launched, when I started in Estonia, was that we should secure leadership in innovation. And one of the ways of securing leadership in innovation is, of course, something that we are extremely proud about, that we will be the first one to launch 5G together with Stockholm. And the plan is, and we are aiming for, and we haven't changed that, 2018. There is work in progress, and we are now digging into the different customer cases, what we should launch and how we should do it. So 5G will change our way of communicating, the way we are dealing with each other, and we will bring a lot of, let's say, convenience to our customers' life. The other things that we have done is that we have launched a lab in Tartu together with the university, and that is related to Internet of Things, so that we can be able to provide a platform for everything that comes to Internet of Things. And we strongly believe that Internet of Things will be one of the key drivers for the future as well. Our VUNC initiatives, meaning where we are dealing with the startups, we launched that as well the first quarter. Not launched, we have been there, but we actually now increased the work in that. And we are doing that together with S-Band, and we were the partner of the year. And there are many things else, but those are a little bit in a nutshell. So we have a strong commitment on innovation. We have a strong commitment to be the leader in the Estonian market when it comes to helping the society to grow in the e-society, meaning to collect both the best from our mobility side, other suppliers, and the government so that we can take Estonia to the next level. That is our commitment. We are committed to continue to invest in the Estonian market. We strongly believe that the Estonian market is small, and we don't believe it's small, but we believe that by utilizing the Estonian market, we can bring services to the rest of the Telia family so that we can utilize the initiative in Estonia because we are actually the most advanced market in the Telia family so that we can bring that into other countries as well. So that is a little bit just to give you a flavor of Roam Like Home, what we call, and taking away the boundaries for our customer. This is a graph that shows how our customers are using mobile data abroad. And as you can see, when we took away the, let's say, the cost, when we reduced the cost, when we took away the uncertainty, the growth is actually quite tremendous. So instead of switching off your mobile data when you're entering into an airplane, what we can see now is that customers are using mobile data abroad. And they are using voice services abroad so that they can act in a more convenient way. And I think this is a beautiful graph that really shows that when we get our act together, when we can deliver value to the customer, where customer really believes this adds something to me, then we also see the growth.
and we are so committed to continuing this journey. There will be more to come in the future when it comes to roaming and roaming initiatives. You can just see that the number of customer growing rapidly, so in the range of 756% or 58%, it's tremendous growth. Customer that are using our services. When it comes to the other offering that we launched, fixed 4G, meaning that instead of just having the fixed network, we combine that with a mobile network. What we can see is that more than 5,000 customers has already signed up for that service, and it's going quite well, and we can see that the growth is continuously there, and we see a lot of good feedback from our customer. This is a service based on connectivity, based on where you put the best network from the mobile part and the fixed part together. This is a little bit in a nutshell. Coming back to our new offerings, we can also see that our ICT part is going quite well. We, as you know, we acquired Green IT last year, and that business is growing, and it's a good complement to our traditional ICT business. Our intention is, of course, to continue to grow our ICT business in the area of infrastructure and the area of network. That is a little bit about that. Once again, roaming, a good evidence about our commitment to our customer, to our society, to make their life easier, more convenient, and there will be more to come. There has been a lot of discussion about recently about different speed in the network, and I would like to clarify our position within Telia SD. We are trying different type of new technology. Should we go with 4G+, or should we go directly to 5G? We are committed to 5G, and 5G is the one that we will launch, as I stated, 2018. However, we have also seen that some of our competitors has launched services. What is important to bear in mind that it's not just about the speed and technology, it's also about that we need to have terminals on the market, terminals that really support the new technology. That's the reason why we are pushing 5G, so that we can push the terminal supplier as well, because having a 4.5 or a 5G network or a combined different spectrum without having terminals that really support that will not add value to the customer. It's more a buzzword for in the technology area. We are also working with development of a mobile wallet. We will go for an open platform in that area, and that is something that we are testing right now, and we'll come back to that a little bit later on when it's ready to make fully commercial, but it's more that we are in that track as well. Before I summarize, any questions so far? Feel free. Nothing? Once again, to summarize, we have done the branding, and we are happy with that, and that we also saw, I think I didn't mention that we had, we did a survey that we are, after 2 weeks, we were among top 10 brands in Estonia. We are so pleased with that. The branding has also creating a lot of energy within the company. Now it's just time to move on, launch new services with the connection to the converged offering, meaning the connectivity. We strongly believe that the connectivity is one of the most important thing for the future, meaning connectivity between networks and between technology. In our brand, we are clearly stated, "Your life, your way." That is one of our brand promises, "Your life, your way." That's the reason why we would like to talk a little bit about our TV, because that is actually what it's all about. A change in the behavior, change how we see TV, and it's much more into
your life your way and how we are, let's say, dealing with that. So can you help us through that presentation a little bit and see where are we, and perhaps more importantly, what has happened during these 10 years? Because it's a journey, it's a really fast journey. And we had a discussion before we started, and I think the summary also that if we look 5 years ahead, then we will see that 2016, everything was so slow because the pace of speed is increasing every day. Yeah. And the change is not just with the telco industry. I think this is more a change in the media industry that has happened, and we are a part of that. Yeah. So I leave the floor to you. Yep, thank you. Okay, ma liigun nüüd ümber eesti keelele. Telia, vabandust, minu nimi on Karl Anton ja olen Telia televisiooni ja multimeedia valdkonna juht. Telia on televisiooni teenust pakkunud Eesti turul 10 aastat. Ja see on selline hea ümmargune number, et korra vaadata tagasi, vaadata oleviku ja mõelda, kuidas ja mis moodi võib see asi liikuda tulevikus edasi. Ma olen siia valmis pannud sellised ajajoone, kui reastanud siis mõned sellised olulisemad ja suuremad sündmused, mis Telia ja televisiooni teenuse arengus viimase 10 aasta jooksul toimunud on. Ja see kõik sai alguse aastal 2006, kui me tulime turule esimesena Eestis digitelevisiooniga. Selle konkurentsi eeliseks oli see, et pilt oli parem ja oli võimalik vahetada subtiitreid ja heli sisse tulevatel kanalitel. 2007. aastal tõime me turule videolainetuse teenuse. Ma eeldan, et kõik mäletavad seda hetke, kui oli filmi vaatamiseks vaja minna kuskile ülede asuvasse kaubanduskeskusesse või keldrimaja poodi ja rentida film, kas siis VHS või DVD näol, ja vaadata see kodus ära ja siis mõned päevad hiljem tagasi koju viia. Ja kui film oli veel algusse kerimata, siis said natukene trafi ka, et selline see teenus sellel ajal oli. Kui me selle teenusega nüüd 2007. aastal turule tulime, siis see muutis kõik, muutis ka nende inimeste ja nende ettevõtete ärimudeli. 2008. aastal tulime me turule äriklendi lahendusega. Sisuliselt seal tehnoloogiliselt midagi muud erinevat ei olnud, vaid peamiselt olidki nii-öelda juriidilised nüantsid, aga ärikliendil oli võimalik samamoodi siis televisiooniteenust pakkuma hakata. Aastal 2009 jõudis klientideni salvestav digiboks. See on siis põhimõtteliselt nii-öelda järele vaatamise ajastu algus. Tegelikult üks suuremaid ja olulisemaid trende, mis meil täna televisiooni valdkonnas üldse on. Ja sisuliselt tähendas see seda, et kui sa nägid mõnda toredat saadet, mis sulle meeldis, vajutasid lindista, siis salvestati see füüsilisele kettale ja siis sealt hiljem otsid selle kunagi järgi. Kuna aga see teenus ja seade ei olnud nii-öelda kõige praktilisem ja kõige mugavam, siis täpselt aasta hiljem tulime välja uuenenud salvestusteenusega. Ja see nüüd tähendas seda, et enam ei pidanud klient neid järelvaadatavaid asju enda seadmetesse kuhugi installeerima, vaid need olid meie poolt kõik ära tehtud ja kliendil oli siis võimalik seda salvestusest vaadata täpselt selle ajal, kui ta endale sobis. Aasta pärast seda teeme me turule Minu TV rakenduse. See töötas siis arvuti ekraanidel ja töötas mobiiltelefonides ja läbi selle oli võimalik hallata oma salvestusi, oli võimalik hallata meelespäid ja telekava. Aasta pärast seda tegi Telia ülemaailmselt innovatsiooni ja me tõime turule Samsungi, ka koostöös Samsungiga IPTV lahenduse, mis siis tähendas seda, et televiisor selle teenuse või pildi edastamiseks ei vajanud enam digiboksi. See oli täiesti uudne ja väga oma ajast ees olev lahendus kogu maailma jaoks ja tegelikult on ta täna ka ajast ees. Sest me oleme, et TV-tootjate tarkvara hakkab alles täna jõudma sinna tasemele, et need teenused nii-öelda normaalselt toimida saaksid. 2013. aastal tõim Telia turule uue Nuti TV. See on see toode, millel põhineb meie tänane pakkumine. See on see toode, mida me arendame edasi. See on see toode, mida kasutab suurem hulk meie klientidest. Kui meil on kokku umbes 175 000 televisiooni klienti, siis rohkem kui 100 000 kasutab tänaseks juba seda uut lahendust ja ülejäänud 75 mingisugust vanemat asja. 2014. aastal uuendasime väga põhjalikult Minu TV rakenduse.
Kui seal enne oli võimalik lihtsalt hallata salvestusi meelespäid ja telekava, siis nüüd lisandus sinna juurde telekanalid, mida on võimalik järgi vaadata. Sinna lisandusid filmid, sinna lisandusid laste sisu. Ehk nagu ajakiri Digi tsiteeris, oli tegemist Eesti Netflixiga. 2015. aastal muutsime me taaskord kogu seda, kuidas senised telkod toiminud olid. Kui siiani toimis televisiooniteenuse pakkumine IPTV formaadis selliselt, et või üle interneti siis selliselt, et sa pidid võtma ka interneti selleks, et saada nii-öelda teleteenust ühe pakkuja käest, siis nüüd me muutsime selle ära. Põhimõtteliselt me võtsime Minu TV, panime selle digiboksi peale, mis tähendab seda, et sa võtad lihtsalt meie selle televisioonil teenuse, paned sinna järgi ükskõik mis interneti ja saadki seda ka kodus ja igal pool vaadata. Ja 2016. aasta on meil veel hetkel pooleli, aga esimese kvartali tulemusena on mul hea meel öelda, et esimene suurem pääsuke on juba olemas ja sisuliselt oleme siis integreerinud rahvusvahelise koostööpartneri Foxplay teenuse meie platformi. See on kõikidele uue NutiTV kasutajatele põhipaketis ilma lisatasuta. Seal on siis võimalik hooaegade kaupa vaadata sarju ja erinevaid seriaale ja siukene pidevalt uuenev ja täienev keskkond. Ehk ütleme siis võib-olla mingis mõttes alternatiivne lahendus Netflixile, olles lihtsalt natukene soodsam. Ja mis on siis tegelikult see ülevaade, mis me viimase 10 aasta jooksul teinud oleme ja kui me nüüd vaatame tegelikult nagu turgu, kuhu me selle viimase 10 aasta jooksul jõudnud oleme, siis tegelikult tänaseks on meie turu osa 35%. Me oleme umbes protsendise turu osa punktiga täna teisel kohal, aga kui see trend samamoodi nagu siin välja toodud on jätkub, siis ma usun, et suhteliselt lähiajal juba oleme me oma teenusega number 1. Midagi veel, mis on muutunud 10 aasta jooksul, mis põhimõtteliselt on, mõtlengi, et minu arvates üks televisiooniteenuse üksid suuremaid ja olulisemaid trende, on see, et kui 2006. aastal moodustus enamus vaatamisest, televisiooni vaatamisest live, siis 2016. aastaks on see trend täiesti muutunud ja live osakaal on kahanenud ja järelvaatamine suureneb. Kui me küsime oma klientide käest, et miks nad seda teevad, siis nad toovad välja tegelikult kaks väga lihtsalt põhjust. Üks on see, et nad ei taha olla telekavaga seonduvad ja teine asi on see, et reklaamid häirivad. Ehk põhimõtteliselt tulenevad sellest, siis nii-öelda see vaatamise trend täiesti muutub ja muutub. Kui meil on teada nüüd, kuidas kliendid vaatavad, siis meid hakkas ka korra ennast huvitama, et mida kliendid vaatavad. Ja sellega ma tõin see välja niimoodi, et meie videolainatuse top 5 kõige vaadatumat filmi. Ja number 1 kohal on suurelt ja edukalt eestimaine film nimega 1944 peaks olema tegelikult, nii et vabandust, natukene vale sajand. Ja musta alpinisti ja vehkleja vahe, uskugi mind, see vaatamist arv on 10 tuhandetes, seal on 3 nii-öelda vaatamist vahet. Ehk kui keegi nüüd täna läheb koju ja vaatab 3 korda vehklejad, siis saab sellest nii-öelda top number 2 koht. Kanalite vaadatavus ilmselt ei tule väga suure üllatusena. Ehk esimese topi moodustavad ETV, Kanal 2 ja TV3. Ja kui me nüüd vaatame, mida märtsikuus Eesti inimesed kõige rohkem vaatasid, siis on see esimene ja kõige populaarsem saade pühapäev Sepoga. Teiseks on siis klassikalise ETV sport ja aktuaalne kaamera ja sealt siis ka Kanal 2 seriaal pilved all. Minu arust võtab kogu selle vaatamisharjumuse kokku üks hästi oluline ja läbiv joon. Ja see joon on see, et kogu see sisu, või ütleme siis nagu enamus selle sisust, on lokaalne. Ehk eestlased vaatavad ja tarbivad lokaalset sisu nendel seda, mis on tehtud eesti keeles, eestlastele ja eestlaste poolt. Aga nagu ma enne mainisin, et korra kui me vaatasime mineviku ja nüüd ka oleviku, siis on võibolla paslik ka natukene tuleviku teemadel mõelda. Tuleviku trendidest me ise ennustame 4K-d. 4K on põhimõtteliselt tehnoloogiline lahendus, mis siis lubab veel paremat pilti kui senised asjad. Kõik telekad, mis meil täna müüakse uuemad,
on selle 4K toega ja see osakaal järjest kasvab. Aga ma arvan, et see trend vähemalt lähiaastatel väga kaugele ei jõua. Sellepärast, et puudub sisu. Meil on tegelikult endal algorusel olemas siin nii-öelda üks testlahendus, kus jooksevad kaks 4K kanalit. Üks nendest on üks 24 tundi filmitud satelliit kuskil kõrbes ja teine on mis iganes põhjusel Fashion TV, aga need on kaks ainukes kanalit, mida me oleme suutnud 4K formaadis leida. Need on maailmas üksikuid veel ja on ka üksikuid filme ja seriaale, aga selle sisu hind ei ühti täna. Ehk meie nagu nii-öelda tänane tunnetus on, et lähiaastatel see väga muutuma ei hakka. Ka isegi, kui me vaatasime seda kõige vaadatumate asjade toppi, siis enamus sellest asjast erastakse täna tegelikult veel alles SD-kvaliteediga, ehk siis nii-öelda kaks sammu tagasi oleva tehnoloogiaga. Mida me kindlasti näeme ja tunnetame, et content is king, sisu jääb selleks. Kui sul on võimalik täna arendada välja endale Androidi või iOS-i app, siis see põhimõtteliselt olekki televisiooni võrgustik. Ja seda, mis nagu inimesi vaatab ja mis seal kinni hoiab, on tegelikult ainult sisu. Ma usun, et kui rahvusvaheliste näidetena on siin hea välja tuua näiteks Netflixi ja Amazoni, kes investeerivad väga-väga suuri summasid selleks, et pakkuda oma vaatajatele midagi unikaalset, midagi sellist, mis on kätte saada ainult nende juures. Ma usun, et hea kohapealne ja lokaalne näide oleme meie. Meil on olemas eksklusiivsed lepingud filmidega nagu näiteks Supilinna salaselts, Mustalpinist ja just kinodesse jõudnud klassi kokkutulek. Need on nüüd asjad, mis on eksklusiivselt saadavad ainult meie klientidele, ainult meie videolainutades. Ja kolmand asjana, olles nüüd viimase kuu aja jooksul ise kui ka tegelikult meie televisiooni meeskonnaga küsitanud rohkem kui 40 klienti, teinud nendega intervjuusid, üritanud aru saada, kuidas ja mis moodi nad jälgivad televisiooni ja kuidas nad seda teenust tarbivad. Siis järjest rohkem ja rohkem tuleb sealt esile seda, et teleka vaatamise ajal kasutatakse teist lisaekraani. Ja see viitab suleviku plaanis või pikas perspektiivis minu arust ainult ühele, ehk muutub väga see, kuidas nii-öelda sisu üles ehitatakse. See tähendab seda, et kui sa vaatad mingisugust spordisündmust või mingit filmi, siis on sinna võimalik sul juurde otsida näiteks teiselt ekraanilt mingisugust informatsiooni. Sul on võimalik suhelda seal oma sõpradega või sul on ka äkki võimalik mõjutada seda kulgu, kuhu see asi jookseb. Neid trende ja suundi on kindlasti veel, aga need olid sellised kolm võib-olla olulisemat ja lihtsamat, mida ma praegu siin tänaseks välja valisin. Ja sellega minu poolne ettekanne lõpeb. Tahaksin öelda veel, et enne kui te siit majast lahkute, siis esimesel korrusel on meil tegelikult olemas ka nüüd või avatud teile kõigile näitus, kus meil on olemas erinevad seadmed ja kõik see tehnoloogia, mis meil viimase 10 aasta jooksul kasutuses on olnud. Sealt on siis võimalik näha, kui vanad ja väetid need asjad kunagi välja nägid ja kui ägedad ja vinged need praegu välja näevad. Ja lisaks veel kõikidele nii-öelda klientidele on siis meie sünnipäeva puhul kuni reedeni videolainutuses tasuta filmid, ehk otsige see kategooria üles ja vaadake neid filme siis nii-öelda meie kulul. Aitäh! Ja. Mina olen Marine Ergi Eesti Päevalehest. Mul lihtsalt jäi kõrva see järelvaatamine, et reklaamid häirivad, aga kas see reklaamid tungivad järelvaatamisse ka nüüd? Jah, kindlasti tungivad, et kui nad nii-öelda nagu statsionaarsena on täna ehitatud selliselt, et seda programmi on võimalik üle kerida, siis tegelikult juba uuemad nii-öelda reklaamimudelid näevad ette seda, et sul on konkreetsed ja spetsiifiliselt paigutatud reklaamid, mida sul ei ole võimalik edasi kerida. See erinevus nüüd on selles, et kuna tegelikult tänapäevane see interneti tehnoloogia ja kõik sellega seondub, võimaldab natukene täpsemalt kliente nii-öelda nagu suunata seda reklaami. Ehk nii-öelda seda klassikalist pesupulbri reklaami ei ole sul vaja näidata kogu Eestile. Sul on vaja näidata seda ainult väga kitsale segmentile. Ja tulenevalt sellest muutuvad need reklaamid tegelikult ka natukene relevantsemaks ja võib-olla sellepärast ka tarbijale mingis mõttes nii-öelda nagu vastu võetavamaks, kuna need kõnetavad teda rohkem. Any more questions?
Jah, seda on raske öelda, millal ta lõpuks ja konkreetselt tuleb. Nagu ma enne mainisin, siis tegelikult need seadmed on täna olemas. Ja on tegelikult, kui vaadata meie optika võrgustiku, siis selle peal ühesõnaga, siis lihtsamalt öeldes hästi kiiret interneti võrgustiku valguskaablil, siis seal peal on tegelikult võimalik ka see pilt edasi kliendini viia. Mure on pigem selles, et seda sisu täna ei ole. Ja kui on, siis seda tehakse väga siukeste nagu spetsiifiliste asjade jaoks. Ehk mõtlen just selles kontekstis, et kui me vaatame, mida inimestele nagu massiliselt vaata meeldib. Siukest niši materjali leiab. YouTube'ist on kindlasti videosid ja esimesed sarjad juba tehakse 4K formaadis, aga ta ei jõua veel massi. 8K kohta ma ei oska veel öelda. Aga taas kord ma kardan, et see nagu tehnoloogilise pargi välja vahetamine võtab lihtsalt nii kaua aega, et ta ka taas kord nagu kohe tulemas ei ole. I have one. I'm a newcomer to Estonia. I'm using our services, of course, and I think it's a good way of simplicity. It brings actually value to my life. It's simple to use. You are also quite newcomer. You haven't been so long. Yeah. But let's ask the guy that has been around here since we started the service. We have in the back here, if you can give the microphone. Is this, and my question to... Taivo. And my question to you, you were one of the pioneers in this area. You can introduce yourself. Looking 10 years back, is this what you expected from the beginning or? Jah, minu nimi on Toivo Praakel. Vastutan tehnilise võrgu arengu eest. Ja tõesti aastal 2005 õigemini alustasin IPTV-ga tegutsemist. Tol ajal maailmas IPTV ei olnud veel väga levinud, ehk IP-põhine televisioon. Ja ega me väga nagu ei uskunud, et me suudame niisuguse turupositsiooni võtta, et me jõuame selleni, et me oleme praktiselt kolmandik Eesti turust. Aga nagu selline kuraas ja tahtmine ära teha klassikalise televisiooni tegijatele oli kõva ja sellepärast ma arvan, et meil see asi nii hästi lendu läks ja on esimestel aastatel tegelikult IPTV osas, kui vaadata elanike arvu suht näitajad, siis Eesti oli ikka pidevalt top 5, top 10 maailmas, et nüüd tõsi on paljud riigid meist mööda läinud. Okei. Okay. Aga mis puudutab 4K-d, siis ma ütleks nii palju juurde, et tegelikult seoses spordisündmustega, seoses igasuguste nii-öelda reaalaja üritustega, väga võimalik, et see 4K jõuab ka meieni kiiremini ja väga võimalik, et ka meie läheme mingil hetkel seda teed, mida teeb Netflix, et kes valmistab ise sisu ette ja pakub oma klientidele. Ja väga võimalik, et need 4K saated saavad olema sel juhul Telia oma telekanalil. Thank you. Catherine, I think we have covered most of the things. Any final question? Our intention is actually to have this type of event quite regularly. Yes, indeed. We want to do it at least 2-3 times per year to talk about our results more in general, but also pick or choose an area which is interesting to reflect on. Yeah. Good. And once again, what we are seeing, a lot of changes in the market, a lot of changes in the industry. We're looking forward to 5G, of course, and IoT will be something that we will discuss next time when we meet for sure. Thank you all.